Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei luan 16 swmei tuang ordinary tuang nthaekc nai tingmei khou, nang khou Khrista tuang duan gay maan gaymei tei saengthuan riulou e. Sei July 19, 2020 khou aniu guay ruina gaychamv nking chamlou khou, Nthanmei Matthew rui hymei theilana paloumei gaychamv. Matthew 13, 24 khou rui 43. Tiki ai rui palou nimei thu, 24 khou rui 30, 36 khou rui 43. Napriak latgiam. Jisu rui kaniw khou latgiam baihmei khat sa da re, Tingkauh guangcdic hei mi hei kum tuang e. Lau taanvmeipu ganv khat rui kalau puk khou gaymei naphun roulou the. Meic nunc zip kan khou kata zauczihmeipu ganv khat guangna gehu ding khou tei napriak thu nroulou duna tat kan the. Mi bang nunc tei thau patna napgui pat pwkhou napriak tei how pat the. Khoutei kabang nunc kaipouc khou guangna, Kaipouc, nang tuang laupuk khou gaymei naphun nroulou kan tu hamhna cho? Napriak bang nunc hei thu tabui thangc rui cho? twna sa the. Khoutei kamei rui kaniw khou sa the, Mi hei ata zauczihmei rui swlou tina the. Khoutei bang nunc tei rui, Kummei thei aniw tatna napriak bang guay tei phuay galou cho? twna than the. Tiki, Phuay ga nang e, napriak bang phuay khou rui gehu bang ni phuay pat puni de, twna daw the. Lau tai maksan thau kariu bam kan di tho. Mei ntei khang napriak guay tei khwam kaduaina bang kariu rey tho. Kumna gehu guay tei thu samh khou laguanglou tho, twna lau tai pwkhou ai rui lau taimei nunc khou sa puni. Jisu meic kangdai ta tei mpatlouna kainung khou gut the. Khoutei kaziap nunc kadaeng khou guangna, Laupuk khou napriak thaumei tuang latgiam kaba tei aniw khou dinclou o, twna sa the. Khoutei kamei rui mundawna sa the, Gaymei naphun nroumeipu tei Meic Nac Mpouh hei e. Laupuk kiu mi kandih hei e. Gaymei naphun kiu thu guangcdic nac nunc hei e. Napriak guay kiu thu simeipu nac nunc tei the. Kata zauczihmei napriak nrouloumeipu kiu thu ravsic e. Lau taimei ganv twmei kiu zukluaimei ganv tei e. Khatni lau taimei nunc kiu kauh baanchara nunc e. Zuk hei luai pwkhou napriak guay tei khwam kaduaina mei nteimei tei kumna pat puni. Meic Nac Mpouh rui katuang baanchara nunc ta thou pat puni. Kumna kaniw rui meic nunc ta tei tiiphay suimei nunc khatni simei taanvmei guay ta kaguangcdic khou rui khwam kaduai puni. Kumna meic kuam khou phaylou puni. Khoukiu kaniw hu nkai diang kariak riangna pui huay bam puni. Mi ganv khou kiu ravchaptatmei guay neihmik kumna kaniw pu guangcdic khou gaanv puni. Kanu kuan naimei kathuic rui chu kandiu. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, asei hei aniu gaychamv meic guayna mata chamlou khou palou reymei khou tei Solomon tuang ningting khou rui hyloumei khou tei aniu palou kan the. Samei kiu thu Ravguangc ruina kaman sei nunc ta nzian pui zaeng khou rui lunghlaimei tinailouna, khatni kanac nunc guay ta rigunmei, samei kiu thu machwnmei tii padiklou dat the twna aniu kinglou kan the. Mi rui dinmei thu Ravguangc hei aniu ta kuakloumei Ravguangc e, aniu ta nzianmei Ravguangc e twna dinpui tuang e. Palou kanaimei khou tei aniu kinglou kan e tabui cho tiki aniu maansei nunc nunc hei, heidih kam nsuan e twmei tei Ravguangc rui thay ripui zaeng khou ruina katuang Bumaengh Nthanmei twna aniu ta nkhavlou khang, khatni aniu khang huayney nkhavlou khang twna kaganv kathuicna khou ndiulou bam e. Hei tei aniu guay thay lana Ravguangc rui chwnmei khou taanv pw ngam khang khatni ruai pw ngam khang kamei ruina katiulou tei ningtowna bam khang aniu kaguayna khou kabaihpui tuang the. Asei tuang gaychamv khou aniu guay ruina nkinglou kan e, samei kiu thu, tingkauh guangcdic hei lau taanvmeipu ruina katuang naphun gay kamei tei nroulou tu kum tuang e, sa e. Kumna naphun gaymei ta roulou kamei tang hei, meic simei ruina guang lana napriak tei ni nraulou e sa e. Heikum tina napriak tei ni gehu ding khou tei thau the. Kummei ganv khou lau taanvmeipu tei rui kakaipouc khou guangna sa e, Kaipouc le, napriak ni thau bam the gehu ding khou. Thow rui raulou tina cho? Huay ganv di khou, samei ganv khou hei. Kum bam kandiu, lau tai mak san, kum bam kandiu. Tai bi ganv guang pui thu rui na, napriak tei tei phuay pat lana, mei khou tei puni salou puni. Nziandiakmei guay thiu, aniu panty hei Ravguangc rui damclou tuang e. Lwnliak gayna damclou e. Gaymei maansei swna Ravguangc nac nunc swna damclou e. Tiki, simei gay makmei, lungning khou, khatni taanv khou pat bammei tabui khou rui cho? Ravguangc khou rui ram mak ge, tiki simeipu khou rui pat tuang e. Mi guay tei hei aniu guay khat sina pat ngam mak ge. Simei hei ni kamei zaengna aniu khou hei bam e. Ravguangc rui na aniu khang kaipat gay kanmei tiiloumei kaipat twmei hei ningtha swna, simei gaymei kadana kapana, aniu guay rui ta ni rui nimei tei kahawmei, kaguay tei taanv khang kamei rui ningtha swna tiilou e. Mei tei gayliangmei kaipat e tiki nang ai gaymei simei kapa khang nang khou akhou nai e. Kum zaeng rui simei tei aniu lung khou nai kani thei, nkham pui nungc, latzan sw pui nungc, aniu khou hei karit naimei tuang latzan tikei puni. Tabui cho tiki Ravguangc guangcdic khou hei nchumhmei khatni nzianmei rui padikmei bam khou hei simei thu khou ngam ni rau mak ge. Lau tai pui ganv khou hei aniu tei hei simei rui na padik bammei thei, lunglaimei rui na mak bam khou ni thei, napriak tei hei bang lana ntei kum kumna meic kuam khou aniu bumaengc tei ni ntei puni. Aniu panty khou hei simei ta kaganv kathuicna khou rey pat ngam mak ge, tiki Ravguangc paan khou rui, Jisu Khrista zei paan khou rui aniu simei ta rey pat ngam puni. Tabui cho tiki simei hei ni aniu lung khou kamaan zang timna bam e. Kamaan zang timna bammei tei hei phuay phung phung pat khang, lat pat khang tei thu Poubauhmei Jisu Khrista khou nai e. Poubauhmei Jisu Khrista zei paan khou rui na simei guay tei hei phuay pat ngam e. Heikummei zaeng khou rui na Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista khou nai khou asei hei simei kaguay tei hei phuay pat ngamna gaymei tuang khou na bam khang, kamei rui gay kanmei naphun, thu gaymei rouloumei tei kabuan thau sin thau lana kathay gaymei thay kaniw khang aniu nai khou. Tabui cho tiki ringhpouc khou na de aniu ringh bam, aniu lungc bammei panty khou hei napriak rui na padikmei kum tuang e. Samei kiu thu napriak hei lau taimei nunc rui thay e. Thau chamna thau e, nap bual lui hakna thau e. Tiki nap gui kei bi kan khou hei nap ling thu, nap gaymei ling thu kakuan kuan kei e, nap gui tei kuan kei e. Tiki napriak thu kuan kei zat mak ge twna sa e. Kapuang puang bumaengc sw, kathay thay bumaengc sw tiki nkuan kei mak ge sa e. Ravguangc maansei nunc thu Ravguangc ta latpiu pi zaeng khou rui na Ravguangc hu khou niam kei e, Ravguangc hu khou mbuay kei e, Ravguangc ta ping thay e. Tiki simei rui na gaeng sw bammei maansei nunc thu Ravguangc hu khou lungniam kei mak ge. Hei ti kumna napriak tuang latgiam khou rui na dinhmei thu Ravguangc maansei nunc thu gayna damclou tuang e. Kumna Ravguangc khou lunghlaic gangna ni nai e. Palou reymei khou aniu king kang kumna, aniu nsuanmei e. Palou kanaimei khou king kang kumna, nsuan bam sini Ravguangc rui na lunghlaicmei kaganv tiilou e. Nkhamhmei latzan swpui nunc kiu aniu ni hu kai kadiang kariak rianna bam mak khang, tiki tingkauh baanchara nunc lev neihla nchamna Ravguangc guangcdic khou guang khang Poubauhmei Jisu Khrista rui na sei tuang gaychamv khou aniu ta kabaihpui tuang the. Chulou bammei, nkinglou bammei kaguay khou ringhmei Ravguangc rui na suaihiam padikna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.